Ma rekao, kako me sati? Pogledaj nas. Sina, vidiš da ništa majmo žele nema ništa. Bajde ću timo. Misliš bok niče? Ja viš, ne. Kligom. Ne gledaj ga bre! Dobro. Mora se vići malo njih. Fliper igraju, jel? Kako? Gazi! Ej bre, ej! Žuti bre, ej! Žuti ga! Evo, stani! Ideš u postu, ispred gola naš, to je jedno i drugo. Evo je golman. Vrati! Naše, bravo! Vetko! Mali, šta kažeš da vrati na ovu stvar? Vetko igrač, Može! Jako! Dobra lopta! Dobra! Ajde! Ne! Bravo, Tane! Peti baca loptu, peti puti baca loptu! Sudija, peti puti baca loptu poslije znaka! Indirekt, Aniću! Ako mi šutiri to u gol! Vratite bre! Liniju veljo! Stevo, vrati, Stevo! Vrati! Tako je, bre! Ajde! Gazi! Ajmo opet! Bravo! Borko! Ej, Vuku! Mirno! Beži, Borko! Bravo! Šuti me! Da šutiš me! Halo me! Opasna start! Idi! Bravo, bre, Kristijan! Ajde, Veljo! Dobro! Leđa! Dobro, tu će ti se češ posle. Pa neću. Wow, leđa! Brže, lopta! Ajde, Ivice, malo. Druga! Bravo, Davide! Bravo! Bravo! Bravo, be Davide, ajmo Davide. Bravo, Davide! Vari Gugo! Bravo, bre! Ne to, najmo nemade! Bravo, Velčo! Čekaj Lazu! Ajmo, kapiten! Jo! Koliki offside, bre? Očekuješ? Ajde, bre. Kako bre za njih, bre, lopta? Zove da ga stoji tamo. Dobra, ide. Bravo, bre! Pomogu, nikog nije šta ti. Koji sad? Ima dobra rupa. Umiraj mene. Samo ga prati!
Borko će ti asistira. Ruka! Ruka mi! Ej, prosi sudio sad! Dobro, dobro, igraj! Nije offset. Dobro, odi. Ide. Odi. Nema oko drugo. Ne. Stiže. Naše! Bravo, kik! Kako tu pozadi? Go. U što? Lami ga. Maši ti bre, Bentusto! Ajde to bre u gol! Pa sad. Dobro! Ja već on će ovak da napiše trener u klubu, to sti. Čekaj be, opet